Ég heiti Gunnar Orri Guðmundsson og ég starfa á ráðgjafarsviði KPMG og ég útskrifast með meistaragráðu í fjármálum fyrirtækja árið 2022. Ég valdi þetta nám því ég hef lengi haft áhuga á fjármálum, rekstri fyrirtækja og markaðsviðskiptum og þar að auki fór ég í BS-nám í viðskiptafræði með áherslu á fjármál og það lá alltaf fyrir að ég myndi starfa í fjármálageiranum og þess vegna var þetta nám frábær kostur. Ég var sem sagt í 100% vinnu með skólanum og á fullu í fótbolta og það hentaði mjög vel að vera í svona lotukerfi. Það er að segja tveimur áföngum í einu í 6-7 vikur í staðan fyrir að vera í 5 áföngum yfir heilaun. Helstu kostirni við námið er að maður öðlast víða þekkingu á fjármálum og það veitir manni aukna innsýn inn í rekstur fyrirtækja. Þar auki að maður að kljást við hagnýt raunhæf verkefni sem að fyrirtækja er fást við í dag. Síðast en ekki síst þá myndar maður góð tengsl og kynnist ýmsu góðu fólki í fjármálgeranum. Og eins og í mínu tilfelli þá eignast ég góða vini sem eru með sömu eða svipu áhugamál og ég. Ég starfa meðal annars við greiningar og að veita fyrirtækjum ráðgjöf og það er klárlega í samræmi við þetta nám. Þekkingin sem ég öðlaðist að þessu námi hefur hjálpað mér hvað mest í starfi og auk þess hefur námið gert mig að eftirsóttari starfskrafti og hjálpað mér klárlega að brjótast inn í fjármálageirann.